Gagauziyanın ihtär insannarın asoţiaţiyanın başı Vasiliy Arnaut haberleer, ani insannarı pek zorladêr hem pek kahırladêr fukaarelik. Все нуждаются дровами, но исполнительская дисциплина со стороны наших примарий, я бы сказал, Hepsinä lääzım odun, ama primarların tarafından burada işlär diil ii. Söleerim bän, 80-90% insan küülerdän açıp bana telefon, söleerlär, ani onnar bişey bilmeerlär. İlktän söledilär, ani isteerlär pasport kopiyasını hem kodu ondan. Da sorêrlar, nicä yapmaa. Назвать цифры, это 13, которые мы назвали, да, код, и спрашивают, как быть. Maanaların birisi bu otpuskalar. İyülün başlantısında Natura ministerlii danıştı erindeki kuvetleri, ki onnar hazırlasınnar listeleri, onunnan ne kadar lääzım olacek herbir küüyä odun. Vasiliy Arnautun laflarına görä, 26 Gagauziyanın yaşayan punktundan sade dördü verdilär bölä haberleri. Onnardan birisi Karbaliya. Bu küüyün başın Vitaliy Çekerin laflarına görä, Пока у нас письменных обращений нет. Bizdä kiyat danışmaları yok, insannar danışêrlar laflan. İnsannar işittilär televizorda haberleri da sanêrlar, ani parasız vereceklär. Biz onnara annadêrız, ani ministerlik toplêêr haberleri, biz yolladık sayıları. İşideräk, ani odunnar da olacek paraylan, küü başlarına var nicä danışmamaa da, sayêrlar Karbaliya küüyün yaşayannarı. Vitaliy Çeker haberledi, ani büünkü gün Karbaliyada 60% evlerdän ısınêrlar gazlan. Herbirindä evdä var soba, ısınaceklar, onsuz yok nicä. Diişik durum başka bir küüdä, Russkiy seleyasında. Burada az kişi kim gazlan ısınêr, söledi küüyün primarı Georgiy Gospodinov. 200 evdän sade 70-i kış vakıdında ısınêrlar gazlan. Было направлено письмо от Министерства окружающей среды в потребности Biz yolladık kiyat naturayı korumak ministerliinä, ki lääzım odunnar kışa. Harman ayın 1-sinädän bizdä sayıya koyuldu 90 aylä. Orta 5-10 kub metrası. Yakın lääzım 500 kvadrometr odun. Есть необходимость в этих дровах. Bir problema, ani kendi daaları pek az. У нас на сегодняшний Bizdä büünkü günä var yakın 40 ektar daa ekili, ama o genç daa. Kıpçaktasa erindeki kuvetlär genişlettilär daa meralarını. Da nicä haberledi bu küüyün başı Oleg Gorizan, var bölä meralar da, angıları pek islää durumda bulunêrlar da 3-är metra içindän. Bu daayın bir payı verilecek tutturmaa deyni fukaarä ayleleri odunnan. Büünkü günä biz hazırladık 3000 setka odun. Onnarı ceviz ayında daadacez bizim insannara. Розданы нашему населению. Gagauziyanın kuvetleri işlettirerlär olayları, ne türlü girmää kış zamanına.